abih bang tơlơi ră ruai, djŏp mơta tơlơi phrâo hiam, tơlơi mă bruă amăng lŏn čar ană Dêga ta. Tơdah ƀing ta thâo hluh tơlơi mă bruă anai tơlơi yom pơphan. Tơdah ta thâo pơmĭn djŏp mơta mơ̆ng tơlơi ră ruai, mơ̆ng tơlơi mă bruă hăng lŏn čar ană Dêga ta. Anŭn yơh tơlơi pơdah, tơlơi pơhiăp, tơlơi kơmơ̆ng, tơlơi ră ruai. Tơdah lu djŏp mơta amăng Yuan klin ñu ngă kơ ƀing ta, lŏn ta prŏng, jing ñu hmâo anet lĕ, anet lĕ, anet lĕ. Truh lĕ sa thŭn tơdơi, ană neh ta, ană čô ta dơ̆ng, ñu ƀu hmâo lŏn ta čih laih. Anŭn. Anŭn yơh anai kâo ră ruai đĭ mơ̆ng tơlơi phŭn, tơlơi pơdah mă bruă amăng lŏn čar ană Dêga ta. Tơdah ƀing ta anai, ta dŏ pơ plơi, ta dŏ plơi pla ƀing ta, gla ta, glô ta, mua ta, čăm ta hmâo laih. Gla glô ta hmâo laih. Dôm hek gla glô ta, gla glô ta 10 hek ta hmâo. Ví dụ, 10 hek. Ta pơmĭn laih, đu laih ta lĕ. Đu ta. Ka đu ôh. Anai pơmĭn anai ka đu ôh. Yua hơget? Yuan klin. Kơ ñu thâo tơlơi abih lŏn. Gla ta, lŏn ta jah, lŏn ta duăm, pơta, lŏn ta, ta pô. Ngă hua ta pô, gla dro ta pô. Yuan ñu kơ ñu nao thu, thu abih lŏn ta. Kơ anŭn hmâo ta, kơ ñu ret lĕ ta đôl anai, ta hăng ia. Anŭn ñu tơi. Ta anăm lĕ ôh, gla ta, lŏn ta hmâo. Bruă anai lĕ, arăng mơi anai ƀuh anai hlâo lĕ, bruă anai. Bruă anai lĕ, Yuan klin ñu hăt ta pơdjai kơ ƀing ta. Yuan klin ñu čang ƀing ta ngă lŏn kơ ñu. Ngă tơlơi hơget ñu čang pơdjai kơ ta đôč, ƀu hmâo ôh tơlơi rơnŭk rơnua. Anŭn yơh Nguyễn Phú Trọng ñu laĭ: Đất không phải đất người dân, đất là đất nhà nước, ñu laĭ. Ơ yơh. Ñu laĭ lĕ anŭn ta thâo laih, Nguyễn Phú Trọng laĭ. Ñu laĭ lĕ, ƀu hmâo klah lĕ, ƀu hmâo klah ană plơi pla ôh. Klah lĕ, ñu laĭ klah nhà nước, ñu laĭ klah, klah yua. Gla, gla yua. Yơh. Hrơi pă, blan pă, ñu hăt nao ui. Ñu nao pơyah pơta laih 100 triệu, hoặc là anŭn anŭn thâo. Tơm anŭn yơh kơ ñu. Kơ ñu mă abih lŏn ta. Kơ anŭn ta ƀơ̆ng abih lĕ prăk anŭn. Jing ta ƀu hmâo tah lŏn. Kiăng, pô ta ƀơ̆ng ƀu đu lĕ, ană neh, ană čô ta, ču sa thŭn tơdơi mă bruă ƀu hmâo lŏn lĕ. Lŏn anŭn ñu tơi. Kơ pơmĭn tơlơi kâo ră ruai anai. Kơ ta thâo dơ̆ng. Mă bruă amăng lŏn čar anai, čang anŭn ta laĭ pô yom pơphan. Ƀu djơ̆ ta laĭ anŭn, ta hmâo lŏn, lu djŏp ta lŏn ta dih. Cộng sản ñu ƀu huĭ ta ôh. Cộng sản ñu čang, ñu mă abih lŏn ta. Tơ čang ñu čang yơh, tơ ngă ñu ngă yơh. Anŭn ñu ƀu čang ôh bruă anŭn. Tơdah ta thâo abih bang ƀing ta anŭn, jing anŭn ta ngă sa pran jua. Bruă lŏn čar, ta hmâo lŏn čar ta pô. Bruă tơlơi hơget ta ƀuh Yuan klin ñu mă ƀing ta. Yuan klin ñu mă lŏn ta. Ta khŏm kuai kamra pơdah đĭ. Ta khŏm kuai. Ta khŏm mă tơlơi soh Yuan. Dah pơ quốc tế, pơ kơ tĕ. Anŭn. Tơdah ta thâo pơmĭn ta kuai đĭ kamra yơh dŏng huĭ ôh. Lŏn ta pô, hiư̆m pă ñu mă lŏn ta pô. Gla ta pô, ta tơhan ngă hua čăm ta, gla dro ta, čem ană neh ta, čem ană mon ta, tơ neh ta. Čem ta pô, ƀu hmâo lŏn ta ƀu bruă ôh, ñu laĭ lŏn nhà nước, nhà nước. Hiư̆m pă anŭn, ta rơdŏ ta pă. Hiam hloh ta kơ mă bruă wĕ ƀuh Yuan klin. Nao pơ hua ta, kuai kamra, nao pơ hua ta. Pơdah đĭ pơ mơi, mơi brơi pơ quốc tế Hoa Kỳ. Ơi khua ta, mă čăm dŏ Washington, DC quốc tế ƀĕ. Tơdah ta thâo pơmĭn, mă bĕ mơ̆ng tơlơi soh Yuan klin. Hlơi pô phat kơđi Yuan klin, quốc tế pô phat kơđi ñu. Ƀiă ta, mă tơlơi soh Yuan ta nao phat kơđi pơ ta, ta ƀu thâo. Ta ƀu thâo phat kơđi pơ ta. Quốc tế dih dưi phat kơđi Yuan dih. Anŭn. Anŭn tơlơi. Arăng ba nao pơ quốc hội, arăng ba nao pơ Hoa Kỳ. Anŭn yơh, mơi, ơi khua ta mơčăm ba pơ quốc hội, ba pơ Hoa Kỳ. Quốc tế Hoa Kỳ dưi tơlơi mă bruă ƀơi ƀing ta. Lu djŏp mơta Yuan klin ngă tơlơi soh kơ ta, quốc tế kơ dưi ngă. Yua hơget ta đeh hyu, djŏp mơta, djŏp anih, djŏp čơčal. Djŏp čơčal dih, jing anŭn yơh quốc tế ñu ĕp năng Yuan klin tŭ juă ngă nanao kơ ta. Anŭn yơh jing quốc tế ñu dưi mă bruă kơ ƀing ta. Anŭn yơh abih bang ƀing ta ngă sa pran jua. Ta đĭ tơlơi soh Yuan klin, brơi lĕ ơi khua ta mơčăm. Ta ƀu quốc tế Hoa Kỳ. Tơdah ta ngă nanao tơlơi bruă anŭn jing quốc tế ñu lŏ ƀơi ta laih, bruă anai. Quốc tế thơkăn laih, ta biên đồ ta. Quốc tế thơkăn laih, čar ta, lŏn ta, quốc tế ñu thâo abih laih. Anŭn yơh jing tơlơi bruă ñu jao ơi khua mơčăm. Mă bruă amăng lŏn čar anŭn gah ngă akŏ pơjing, čang hmâo lŏn čar ta. Anŭn. Abih bang ƀing ta anŭn thâo hluh bĕ. Glaĭ bĕ, lŏn ta, čar ta, tơlơi blâo ta. Yuan klin mă abih laih. Yuan klin, hlơi lăm ñu ret lĕ kơ ƀing ta, lŏn ta. 10 met, dŏ 1 met, 2 met mơ̆ng ia. Hiư̆m ta thâo mă bruă anŭn. Anŭn, ayŏng adơi ta, gil bĕ bruă anai, mă bĕ mơ̆ng tơlơi soh Yuan klin. Jing kơ hmâo tơlơi bruă anai, jing quay camera, pơdah glaĭ pơ kâo. Kâo Facebook kâo, Philippines. Anŭn yơh kơ kết bạn, kơ brơi glaĭ pơ anai, kâo brơi ơi khua ta mơčăm, dŏ ƀơi Hoa Kỳ.